khan kanmah Chin miphun nih union i um hi kan rak duh lo. Pinlung Agreement an kal hlan ah khan an chimmi cu mah tein uknak nawl kan nei lai ti khi si. Sihmanhsehlaw kha lio ah khan kan pale pawl hi politics lei in experience tlawm tuk pakhat. A pahnihnak ah upadi an thei lo. A pathumnak ah Aung San hi a hleihluat tuk in an rak zumh. Cun a palinak ah Kawlram ah hin Kawl fangkhat, Kachin fangkhat, Shan fangkhat, Lai fangkhat in kan um si ahcun a ṭha ko tiah an rak ruah i kum khat chungah independence kan hmuh lai tiah an rak ti caah hin independence hmuh hi an rak duh tuk ruangah hin union chungah an rak i peihmi si. Cun mah tein uknak an rak ti tikah hin interpreter ṭuanmi Vom Khahau nih hin phundang piin interpret a tuah piak hna. Anmah an timi cu self determination, legislative, executive, judiciary a pathum in kanmah state chungah practice nak nawl hi ngeih ding tiah an rak timi kha Vom Khahau nih anmah tribal area ca lawng i anmah Hakha peng si ahcun Hakha chief si ahcun Hakha ca lawng i khuate pawl ukmi khi khi phun ca khin holh a rak leh piak hna. Cucaah cun Pu Vom Khua Hau nih hin interpret a tuah tikah hin misinterpret a lingtelet in a rak tuah piak hna tikah hin kan Chin history zong hi phundang piin a rak si timi kha hika hin chim ka duh. I zeikhom si zongah kanmah Chin miphun nih state dang tein um kan duhmi kan duh timi hi cu ahohmanh nih mawhchiat awk a ṭha lomi si. Ahohmanh nih sual zong an kan phawt kho lai lo. Kanmah tein kan pyine chungah kan state chungah kanmah tein kan um lai timi hi cu chauvinism lumioci wada a ngeimi minung dah ti lo nih cun ahohmanh nih sual an kan phawt ding zong si lo i sual zong an kan phaw kho lo timi kha chim ka duh. Ka lawm. Ka lawm. Kan Laimi kan upa pawl kan sawbua pawl a kalmi nih khan luthuh sandah kauhkhannak le political awareness an rak ngei lo ti kha piaktana pakhat ah ka hmuh. 1946 January January thla ah khan pathama cing pinlung nila khan kha tuah a si cang pinlung ah Stevenson nih khan daishu in a tuah i kan Chinmi lakah Pum Zamang le Pu Hlur Hmung le Pu Kio Mang a kal i Sakapian ah Kawlsum taih kual a kal. Thawngkua li ze chau ah si. Kha lio ah khan thawngkua li ze khunit ah kan tong ṭhan lai pinlung ah ti khan rak khiah. Kum khat caan an ngei. An ngei nain kan Chin nainganyi hi zeitindah kan kal lai? Union maw federal maw independent ti kha grassroot people he political dialogue pitu sanda kau khan nak kha an rak ngei lo. Khati pin sin loin duria ching ping lu ni la khang kha an kal. Aung San et Lisa chuk kha January ni 27 ah tahong ko le khun ah London ah an thut. Khaka ah khan Aung San kha Atlantic Charter nih a tial bantukin Taingyintha pawl nih cu anmah anmah sungphiat chet in an tuah a hau. Aung San nan hi kan let khan lo ti tikah a rak lawi i Pinlung ah khan tettuk yaik in Pinlung ila khan an tuah. Khami ah zong kha kan Chin kuzale pawl an kal. An kal i Pumzamang a kal ti lo. Saizang chip Thawng Za Khup le Falam in Pu Hlur Mung, Pu Van Kio, Pu Kio Mang, sorry, Pu Kio Mang Hakha in a kal. Kha tikah zeihmanh a saing lomi Thuklai khuami Falam Zipeng zung ah sayi a ṭuanmi Vum Khaw Hau kha Chin Defense Army Japan ral lio ah khawngsawng ka si a ti in Pinlung Nila khan i a kalmi Phasa Pala Khong Song Bu Khim Mong Li pawl kha a siangkaipi an rak si. Kha pawl nih kha a kal amah in a kal i Aung San he a va bia ke amah kha kusale bantukin a lut. Aung San te nih zong kha a kusale si ko seh an ti. Ka ti kan a duhnak in a ti i tu ah neh hnu ah zong kan chim lai i khati khan cu tin pin sin hmu um lovin cun Aung San kha an rak zum tuk. Amah Vum Ko Hau nih a tialmi Profile of a Burma Frontier Man tiah zong khi a tial. Aung San kha pukku i an rak ku kue tuk i mah ca khan Union maw kan duh, federal maw kan duh, independent kan duh ti kha kan chief pawl nih zong kha zeihmanh an ruat hmanh ban hlan ah khan a rak si tiin ka hmu.